tate hun khat ciang sai ding hi nawn lo. Oh, tuni ka sim maw, tua hi na maw. Oh, hih pen nak hoih hi ven, nak thupi hi ven, da, da, da. Hi everyone, welcome back. Tuni episode lina, ko Migi Podcast pan ong muak ung. Tuni i episode pen a thulu Zomi Khawmpi ci hang ei le. In hih Zomi Khawmpi i cih pen a taktak a hih Zomi Media Podcast mate, i kipatna zong hih banga, ei i khawmpi ah i kikaihkhopnate, koidana khangto thei ding, koidana a hoihzaw a nate hih toto thei ding ci dan mate tuate, tha kipiakna, i idea kipiakna mate i migangten inspire a cih. Tua dan i ki-inspire nading, i kilawpsak nading cih dan tua lunggulhna a hih media podcast a kipan hi na maw. In tuni a hih taka kikup ding pen, Zomi, SDA NAD kipawlna pana amau ngaihsutna cih hi lo maw. In hih taka pen ei mi, khat le khat i lunggulh dan i deih dan a kikum hi ziau. Makaite hong sem ding hi, hong sem lo ding hi cih tuate genna hi lo. Mate, hih taka ei, a khangto nuam khangno nih kikum in a tua pen bang hih thei ding cih, tua kikum cih dan hi ziau in no zong idea na nei uh a om le maw, comment ah ong atsak le uh cin tua khat zong ong zawn nuam ung. Tua le tu kum khawmpi a ni le a mun i thei nai na? Yes. Nungkal bang hun a le khat, nungkal hi lo, nungkal bangzah hiam khat hun a, NAD tanute, makaite meeting nei uh in, tun a ni ding a kicianna amau khensat ta. Na thei nuam uh hia? Ong gen o le, ong gen o le. Okay, a ni pen maw, mai kum. Okay. 2026. Okay. July kha. Okay. Ni 1 pan ni 5. Oh. He, July kha ni 1 pan ni 5. In, hih pen, makaiten zong a theih pen bang hiam cih leh July ni 4 hun huam khai ve. Maw. In, tua pen i mi pawlkhat in lemsa thei, lemsa lo thei cih dan tua lunghimawhna a tuamtuam bang zong om in, ahi hanga hih pen makaite in ni thum teel theih om ai ve. In hih thum teng ko zong, hih, amau makaite in hun sawtpi, sawtpi tak khat kikum in koi pen hoih pen ding a ci-in, kihoho, kihoho in, a tawpna ah hih ni July ni 1 pan ni 5 pen lem pen hih sang a lem zaw om lo. Ai cianga hih ni ci mai ni cih tawh a kikhensat hi in, no, lem na sak lohna khawng a om uh le maw, makaite nong telsiam nading uh tua khat ong thum nuam masa ing. In, hih pen, mi khempeuh i kim theih nading a lem pen ding, i cihna tawh i gel hi. In a, a mun pen Waiwaka Woods mah hi. Okay. Waiwaka Woods ah zom kik ding mai kum July kha ni 1 pan ni 5. Na calendar na ciamteh un la maw. In hih pen i vekin pai sawm leng tua khat hong zawn nuam mi ngei. In nungkum, nungkum sawn te sang hoih zaw mahmah ding lamen hi ziau hi ve. Mate, tua hi cianga a pai lote pen, a paite sang sum zaw ding. Tua hi cianga na pai theih leh pai, ong pai sawm hamtang leu cin cih tua khat ong zawn nuam uh ngei. In, bang hang a, a pai lote sum ding a maw? Tun hih i ngaihsut ding ai ve. Bang hanga sum ding hiam cih leh tuma kum ciangciang pen a paisa ci ni ei, in bangmah i khel thei om lo mate. Ahi hang tun na puah nuam i hih leh a hoih zaw a i bawl nop leh kingah ai ve. Tua khawmpi maw? Tuma i nungkuma khawmpi pen a bangzahna le na thei kha na? 12 cih khat mah de. 12na hi na. Khawmpi 12na ciang i bawl teng lak pana i pilna i ngah i thusin bang lo teng tawh tun puah toto, puah toto dingin a 13na a hoih mahmah kibawl thei ding ai ve. Ooh, okay. In tun hi takah a 13na a hoih mahmah nadinga bang hih thei ding, tun a masa in adult program, i khangham program a thupitna ding i kikum sin de, bang i hih thei zen tam? A thupit theih nang maw? He. Ya, i khanghamte a ding i pen khanghamte in khawmpi ah bangcia khanlawhna kithaksuakna a ngah nading maw? Bang khawng nei leng a hoih tam? Makaite kiangah a ngen ding bang hi leng, hei, hi dan hong hih ve vua a ci ding bang hi leng, bang i ngen tam? Khanghamten a deihte hong gelh le mate i comment ah. Oh yeah, that's true. Kei khangham lo ka taken thei lo. Okay, that's fair, that's fair. Tua le maw, kei pen ka lungsim khangham ci ni na maw. Right. Hih khanghamte a ding ka theihna ciangciang pen i number khatna innkuan thupi sa ai ve. Khangham pen. Ka khiat le la ang gen un la comment ah. In khangham ten innkuan thupi sa. Tua hi ciangah innkuan sungah pen innkuan koici makaih ding, tate koici makaih ding, makaih i cih ciangah tate koici tai ding, koici hilh ding cih bek hi lo in ah. Tate i cih ciangah tuhun ciang high school, college a kah tampi om ta hi ve maw? Hihte koici makaih ding ai ve. Nu le pate in na tate high school a omte, college a omte, a ut bangbanga a sem thei pian tate en koici makaih ding. Cih khawng ai dia. Hi mah, ken tua thupi sa ing, khatvei ciang, khatvei ciang naupangte, i tate maw, like, ken ta nei khang. A hiang, tate, i hun khat ciang sai ding hi nawn lo. Na theihna, i sai khin khempeuhte tun amau a zang ding ahih cianga, nu le paten tua dan a responsibility na tate a sih dong nang nei lo. Na theihna. A pilna mun khat ciang ukna nei in tawh khit cianga, tun na tate khah dingin na sinsak khempeuh aman a va zang ding. Ahih cianga, Tua pen a va zat laitaka pen, a va zat lai. Sinsak hun om, zatsak hun om. Na theihna, like, kei naupang note tawh na semin, i hilh hun om, i hilh hun ciang, ong en o, ong en o, ong en o, hilh maw, tua khit ciang, tun nang hi o. Tua dan nuntakna zong tua dan, nu le pate zong khat veivei ciang khawl hun thei ding. Hih pen tu laitak pen a khawmpi hi lo in a maw. Tu laitak pen ai di. Ayang, no, but, ayang. Hoi ma, hoi ma. Tua zong khawmpi piangsak thei. En le cin, hih dan khawng ai ve khawmpi pai le cin na muh thei ding maw. Tai ciang a, hih pen paitak mahmah ai ve, vacation lak huai mahmah. Okay. Okay, a hiang innkuan, tate makaihna. Tua pen, hih pen, tate tawh koici kiho ding, koici kizom ding, mate ci khawng. Tua, oh, hih pen bang, khangnote in, nu le paten hih danin hong zom leh ut ing cih dan, khangnote in nu le pate kiang gen theihna om le hoih dia ve. Na cina. Ai kei le zong i submission maw? A thu a bel anonymous, bang cia, nang dan a, a gen ngam lote maw? A sim thama hi cia laikhak. Poi lo. A gen ngam lote kei khang gen o ken, ken gen sak ni ngei. Nang gensak ngam ding maw? Ken gen ziahziah ding ei. Tua lo, a gen ngam ding, a gen thei ding, ci ni ei, hiah khangno lakah i muan mahmah maw? I khangno tampi tak om ta hi ve tun. Tuate khawng, khangno mipil tampi tak kinei ta in. Tuate khawng in zong khangnote lam panin, mate, nu le pate theih ding a kilawm, theih ding a a hoih cih khawng hong gensak le tun a diakdiak a, hi nu le pate Kawlgam pan hong pai, khangnote US a khangkhia. Tua hi cianga nu le pate in US a khangnote khankhiatsak ding dan pen kuaman tam kithei lo. Hihte gel gawmkhop ding, American le US gawmkhop ding pen haksa, mate. In hih koi, he, ha? Nang American le US ci. American le Kawlgam. Maw, American le Kawlgam ngeina, koici gawmkhawm ding, koici pangkhawm thei ding cih khawng gen thei leng. Tua khat khawng zong innkuan tampi a dinga hoih mahmah dingin ngaihsun hang, mate. In, hi dana i ngaihsut cianga pen, tu ciang ciang kum 12 kim i khawmpi kinei tai ve. Tu ciang cianga pen, hi dana ka ngaihsut cianga, a masa khawmpi bang hanga kipan, koi dana kipan cihte, a tangthu kan leng pen, ka ngaihsutna pen, ei hia US a ei Zomi SDA tampi tak kitung ta, ahi hanga kizopna lian om lo. In, kipumkhat ding, innkuan bang khata i omkhop nang cih lunggulhna tawh khawmpi kipan hi cih a thei kai ve. Mate. In, tun pen, hi danin en leng Zomite SDA USA ah kipumkhat mahmah ta sa ing. Ei, bangci dia, khangnote bang nung deuh, nung deuh a bang amau mission trip khawng pai uh ci dan mate. In hih pen hoih mahmah in, kipumkhat nading bek ngaihsun lo a, tun koici le khangto ding hiam cih khat ngaihsun leng ci ai ve. In tua khawmpi ah hi dan i khantoh theih nading a tuam vilvel zalam khawmpite ah i hih ngei loh khat hih thei leng. In, hih thugenna pen innkuan makaih ding dan, innkuan sungah khangnote koici tha pia ding cih khawng maw. Tua cianga zong khangnote in hiah Mikangte koi dana dem zo ding i ci dia. Dan khawng hi leh bang ci sa. Mate, Mikang lakah ta ding, ta bek lo ding ina Mikangte dep to mang ding, leng to mang ding maw. Tua dinga ei hi takah Zomi teng koici kipanta thei ding, kimakaih thei ding cih khawng, tua lo, hih tu laitaka ei Zomi NAD lakah resource, vanzat theih, ci dia huhna khawng ahi zong i ngah theih bang teng om hiam, ci dan e maw. Tun bang hi takah thupi ka sak mahmah e, Doctor Tuangpi in mentorship a pat maw. High school te, sang naupangte makaihna cih khat. Hih pen mi, ei hia US a Zomi khempeuh in a thei kha hiam thei lo hi ve. Hihte khawng bang genkhiat theihna khat nei leng hoih mahmah lo ding maw. Maw. Mi tampi takin, hei, hiah khangnote koikoi na om zong, hiah mentorship ong makaih ding om ei, ong lut vo, ci dan e. Tua lo, ei Zomite zat theih a thupi tuamtuam bang dang khawng om lai hia, ci maw. Hihte khawng genkhia thei leng. Hih pen UHAM program lamah hel dingin thupi a sa kai ve. Okay. Tun ka ngaihsut khat health vai zong maw. Health talk i cih hang i ken a kisam zong a i nei khin tam thei kang a hiang i nu le pa tua kum cingte maw, Check up khawng ahih ciang high blood sugar, high cholesterol ci dan a piatana om e maw. Tua dante bang ne ding, ai kei zong koici bawl ding ci a ne. In zong khat vei ciang nate pen kithei in a hiang zuih ding haksa i ciang zong tua zong thei mai a hiang i topic te khawmpi ah a zak nop kha theih ding uh maw. Yeah, hi, you know, oh, tua in i bang phawksak hiam cih leh maw. Ka ngaihsut pen, yeah, i en health talk khawng kinei zelzel ai ve. Mate, health talk khawng kinei zelzel in hi pen ei a thugen hi ziau in a ianga mite a ciah khit ciang e bangmah kihih thei tuan lo e, na cina. Hi, he, he. Yeah, because, you know, khawmpi a thugente pen kuaman kiciamteh khin man lo e. Khawmpi a thugen ngaingai in tua khit ciang an i nek ciang an lim lua in thu ngaih teng khempeuh kimangngilh thei cian maw. Kei bang an. Yeah, hi pen i bang a le tua confession hun hi lo ai maw, mawhna pulakna hun hi lo. Relate lua, okay? Yeah, hi pen i ka ngaihsut ciang mangngilh loh dinga a thupi pen bang hiam cih leh, hi dana na thupi thugente in maw. Thugen, i thugen khempeuh in ci ziau ni e. Thugente, pastor te ahi zong, health thu a gente ahi zong, hiah mentorship vai hong gente maw. Hi teng khempeuh in amau gen tawh kisai pen a thu bek hi lo ding, a lai ciahpih theih ding, vanzat ding, hi ci lawn theih ding khat zong hong bawl uh henla, tua pen pawl, khawmpi a hong paite en hawmsawn thei leng. No. Ai kei leh, hi health thu gen ding khat ci o. Nang bang health thu gen ding, cidamna thu gen ding hong pai ding. Health i cih pen cidamna maw, a thei lote a ding. Cidamna thu nang hong gen ding in tua nong gen cianga ken ka zon beh theih ding, ka sim beh theih ding, laibu lei theih ding ahi zong tuamtuam, Amazon khawng pan ka lei theih ding khawng a hong lak lecin. Mate. Tua hi leh ken ka zon beh nop leh, oh hi, i cidam nading, i tua lam tawh kisai na theih nop leh hiah, hi laibu lei thei, hi lam tawh na deih leh hi laibu, hi pen hiah doctor tua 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 in a at hin hi lei thei ci dan e. Ci khat ngaihsun maw? Ya, tua dan zong, ai kei leh zong, bang a leh an, hi ci dan na theihna, like, meal, dish khat bang maw, like, hite hi ciana bawl leng i si kiamsak, ai kei leh zong, hi ciana kibawl leng, hi ciana, you know, i information bek tham lo a, hi ciana na koici hih theih nang. Khat vei ciang, U Ham ten tua dana na zuih. Zong zuih nopsa lel uh e maw, amau tua dana a hih ciang, oh, ken tuni tua san in, tua dan hih in hoih peuhmah e, kei leh hoih kei e ciana, tua dan a hih theih nang uh zong pa le maw, health talk ah. Tua khit cianga other talks too, like mental health ai kei leh zong, i naupang vai ciana talk te sungah zat theih ding, inn a ciahpih theih ding, na theihna. Yeah, and, you know, hih vante pen zong en website kinei ei ve. Mate, zominad.org website kinei. Tua website ah zong koih leng. Tua hi leh a deihten a ut hunhun a va pai dingin, tua tak pan download ahi zong maw, la ahi zong cih khat e. Hih thei ding. Tua dan khat ah in zong koih thei leng bel hoih mahmah ding ahi ve. Hoih man teh. Mate. Okay. Tua thu tawh kisai gen ding dang om lai na? Topic pai. Tun hih ta dihdih nai kio. Na khol lo. There we go. Woo! Okay. ZomiNAD.org. So, he. Okay. Hi takah koih leng, tua hi leh mite khempeuh in a utna na pan a na download ziau thei ding. Ci dan maw? Hi zong ngaihsut khat ci ni. Tun a theme. A theme ding bang dan khong hi leh hoih na sa? A theme pen memory verse maw? Hi lo, a theme pen banga bang thu tawh kisai. Tho in la tang in ci dan khong e. Oh, okay. Ong gen ve. Oh, hiah ka ngaihsut khat pen e. Ei a tun bang hih tua ong pai ding khawmpi a khantohna mate, kikhelna, kithakna khat a lunggulh bang hi leng maw? Tua i gen dana hi leh ka ngaihsut pen hih a theme in zong tua ngimna, khangto nuam, thaksuak nuam cih khat a lim nei leh hoihsa e. Maw in, ka ngaihsut cianga growing in Christ ai kei leh growing in Jesus ai zong maw? Cian khat e, Jesu sungah khangto ci dan. Tua dan kammal khat zang leng. Tua hi leh thugenna khempeuh ah pen, aw, bangci dia, a thu a Jesu second coming, ni tawp ni thu cih prophecy bek gen thei ding hi lo ding in ah, Jesu sungah khangto ding hi leh khantohna koikoi pana kigen thei ding maw? I thugen ding siate zong a pil mahmah, a pil tampi tak kinei ai cianga amau inn sungah koici khantoh ding, khangnote koici khantoh ding, ai zong cidamna lamah koici khantoh thei ding. Cian e, a tuamtuam tampi tak kihih thei ding e. Like, tate makaihna koici khangtoh. He. Tua ciang, ei i personal a zong koi dan hi leh i mut tho baih thei ding. I kong e. Maw, in. Hi dana i khantohna lam ahi limlim pen i utna pana kipai zizia thei e maw? Hi mah, tua good theme hi. Ha? Tua good theme. Tua maw i theme ding? I theme ding bel hi lo e. I theme le second te. He. Hi dana, he, bangcia tu ciangciang pen i theme teng khempeuh pen Pasian thu vive hi na maw in. Tua pen a sia hi a ci lo maw? A thu a Jesu hong kum ding, second coming, ni tawp ni hun ci dan maw? Tua dan vive hi pian ei cianga, aw, Topa hong pai in, aw, thu ngen nuam, aw, bangci dia, Kha Siangtho in hong ompih ding ci dan mate. Tua pen a kha lam nakpi taka thu kihilh khin hi ve. A hiang taksa lam pen, taksa lam i ci ciang hih leitungah om lai i cia maw? I leitunga nuntak nading khat zong en leng. Khalam thu tampi gen a hiang hih Topa Jesu i ngak laitaka koici nungta ding cih gen nai lo. Tua dan le. That's, yeah, yeah, yeah. He. So, hi mah, like, tun, let's see, like, tun koici a nungta ding, tun koici a gamta ding. Ken, tua hoih. Tu laitak bang hih ding, mate. Cian, ei, tua pen kihih bangmah kiho nai lian lo ci ni. Hi mah. Ha, tua hi cianga, tu laitak ken koi dana Lai Siangtho sim ding cih khong pen kihilh nai lian lo ci ni maw? In, tua pen hi dan khong Lai Siangtho sim dan, thunget dan, family worship hih dan cihte khong gen leng, ong paite a dinga tampi tak phattuamna om ding hi a ci kai ve. Hi mah, khat ka ngaihsut pen i siate khong innkuante pen i amau a innkuan uh koici makai ding, a tate koici makai ding, koici worship bawl ding, cian amau Pasian huna tawh amau tawh nan thei khin maw, koi, siate innkuan in, yeah. Like, siate innkuan maw, a hiang, ei Zomi innkuan khempeuh sia innkuan hi lo. Sia innkuan ahi lote in. He, amau thei lo, nu le pa thei lian lo, he. In, a theih loh khat uh thei lo, a theih loh nangawn uh zong thei lo, ei ca, khatvei ciang tua sia innkuan pen maw, Hi ciang a na innkuan uh hi cih ding, hi ciang a hi cih ding, tua na a hanthawh piak zong ken sia sa khang. Tua banah zong, sia hih kei kul lo innkuan hoih i neih nang, na thei na. That is true. Yeah. So, tua khat zong ci nuam ing. Hi, i siate in bang, amau innkuan sung koici pattah hiam, Pasian lamah bangci hi hiam cihte khawng zong maw. Tuate khawng hong gen thei leh, mate, a innkuan thusim bel gen lo dingin a hiang a tua lo teng, mate. A cih ciang amau gen up le gen nuam thei na. Amau, it's up to them. He, tua a gen le bel, a tate a neu lai pau lo din, a gol ciang, kitotna khawng piang thei cia tua pen. Lemlian lo. Personal experience maw. Keimah thu pan ka gen. Tua e. Oh, a thu a bel ken, ka pa bel, bangci dia, innkuan thusim gen loh siam mahmah i cia kei bel poisa lo. He, en, a hiang a, sia tampite pen, tua dan, innkuan thusim khawng peuh khat veivei cianga genin nui lala thei cih khawng, kigen ahi cianga maw. Okay. Tua bel aman amau gen a bua le tua bel kuaman gen, o gen kio a ci hi kei a hiang i. Hi pen i a tate a ding i ngaihsutsakna hi ci ni. Yeah. A hiang i gen teng khempeuh, i gen teng khempeuh growth maw. Khantohna ding. Khantohna lens. Oh, tua cianga maw, ka ngaihsut khat pen e. Hi ei i khantohna ci dana hi ei cianga khangnote in zong, pitch, mate. Hi idea pitch ci dan e. Khangnote in zong, amau i idea hoih a sak khat, hong hopsot theihna dan khat maw. Gen theih hun khat nei leng, nei thei leng bang ci na sa tun, hi Mikangten TED Talk a cih hi a, YouTube khawngah hi lo, Google khawngah pai un la, TED Talk, TED, TALK, TED Talk, hi leu cin. Tua taka pen, i, hi TED Talk te pen, na hoih mahmah, a thupi mahmah pen, a tomkim cing minute 8, minute 7, minute 8 sunga gen mengmeng zo ziau maw, cih dan, tua dan a gen dinga pen, khangnote, i sangkahte, mate, laisimte, hei, idea na gen nop uh leh hiah, ko makaite hong ho vo, tua khit cianga na gen ding uh puah ding, mate, puah phot ding. Tua puah, hoih mahmah khit cianga khawmpi a thugen ding. Ci dan e maw. Tua dan khawngah hi leng idea thak khawng hong lut thei tam a ci kai ve. In tu ciangciang pen, tua dan om nai lo ai cianga, tua dan nei thei leng a hoih kha diam. Nang bang, tua dan a idea gen thei ding bang hi lecin. Ai, hi thuthak maw, na gen nop, na hopsot nop khawng a om na? Ka hopsot nop. Nang sangsia kum bangzah sem ta na le? Kum 5. Kum 5. Oh, he, tua taka, kum 5 sung na pilna, na theihna teng khempeuh pen minute 8 in hong hi cih lecin. He, hi thei mah ning kei ka sepna bang le kum 3 pan kum 4, kum 5 gual. Ai cianga ken experience te zong hawm kithei in tua kicianga tate koici makaih leng ka zong bang i bang ci dana hopih leng ci dan khawng maw. Kei ka theihna pan ken hong share thei mah ing. Yeah, so tua dana i bang ci dia. Hi dana mi experience pana zong sin leng idea thak kingah thei ding. Tun en lecin nang bang, oh, naupangte koici pat a ding ci dan kum 5 na sin maw. Tua kum 5 na sin pen hong hilh lecin, kikhangto mahmah kha ding ai ve tua tawh. He, pamsia mi khempeuh in naupang lam pai lo. Na theihna, mi khempeuh in siavuan lam pai lo. Mi khempeuh in pastor lam pai lo. Ahih ciangin ei i omna i dinmun tek pan i theihnate, experience te hawm kithei leng midang khat in zong zang thei e. In ken tua idea hoih sa ing. And i team bang growth hi leh pai khawm peuhmah. Yeah, yeah. And hih pen i team pen Jesu sungah khanto ci ding lah sau lo deuh. In khantohna ci veva ding maw? Khantohna ci veva ding in ah, mate, hih teng khempeuh gawm ngeingai leng. Ngaihsut lo dia hiang en, en, a dua bel ei a pen idea bek hi na maw? Tua en khantohna ci ding in ah, tua khit ciang a khawmpi taktak ciang an nek hun hong ci leh hong kisai vet lo ding. Oh my gosh. Yeah, but hih dan topics te a thu a bang ci dia i thugente maw? Thupi mahmah ding, mi tampi tak i zat theih zong hi pah ding maw? In tua banah thugen dingte zong hoih taka hong kiging ding, ka thugen nading, ka thugen ding pen discipleship, nungzui bawlna cih bang ahih leh, disciple, mi nungzui koici bawl ding cih tawh kisai laibu sim pah ding. Mate, ahih kei leh makaih dan ding ahih leh makaihna laibu sim pah ding. Hih dan khong e. Maw, in hih thugen dingte zong laibu hong sim dingin, hong hanciam dingin hong hih hi leh, hih pen i bang ci dia khawmpi khawng pen paitak mahmah ding hi a ci kai ve. In tu laitak pen ei khawmpi pai ding ci-in, 30 tam lo lai. 25 tam lo lai. Mataw. Mikangte bang hiah khawmpi ci-in, mi khat ciang 1000 khat a pai uh hi ven. Maw. En, ya, 500 cih khawng a hin, hih pen amau a bawl uh pen, a thugente uh, a van hihte uh thupi pah in a, bang ci dia, thugente zong hoih taka kiging pah in, laibu khawng om sitset in, mate, a thugen, tun hih taka ka sanga ka siate bang thupi ka sakna pen amau, bang ci dia, thugen dingte khempeuh nunga ko discipleship khawmpi dan khat nei e maw? Tua khawmpi a pen ei hih taka i siate pen, ci mai leng, minute 40 ngah in hun tom sa lai. Mate, nai khat hong pia in, nai khat hong kideih. Hih taka ka siate lamdang ka sak pen amau regular pen minute 15 mi khat in ngah. In amau pen doctor ai ve, PhD ai ve. Oh. In maw, na i cih nop teng khempeuh tomno taka i cih theih zong pilna khat. Yeah, and hih pen amau minute 15 sunga a deih teng a gen nop teng gen suksuk, gen samsam ziau thei man, mate. In tua dana hih minute 15 i hih cianga thugen ding zong tampi tak kiguang man. Tua bana tampi tak guang i cih cianga, mi om khempeuh guang cih hi lo maw? In hih taka thugen teng khempeuh a veka PhD vive, doctor vive, a vek vua laibu thoh khin vive. Ci dan maw in, i bang cia, oh, aman tua program pan hi, ministry pan hi, aman tua hi hi, ci dan e. In zong miten zong ngai zo. Miten zong ngai zo, tua dana nek theih zah hi ciang maw? He, hihte pen amau bang ci dia, zingsang khat tho in khawmpi pai ding hi ta in, pai pai in, a gei ah, ka thugen ding bang kiging pan ci maw, tua pen. Amau a tua dan hi lo ai cianga, hih Mikangte bang a le nung camp meeting Oklahoma ka paina bang gen hiam ci leh, amau camp meeting pen kum khat, kum nga a khat ve ai ve. Okay. Tuni a ka sermon ding pen tuma kum nga a ka pat hi ci. Mikangten a sermon uh kum nga sung bawl, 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 bawl in tua pen nai khat sung ang hawm sawn ai ve. Oh. In tua pen ei hiah i thugen dingte zong hoih takin hong kiging hen la hi leh paitak mahmah leh, mate. Mikangte dem zo ahi kei bek zong amau bat sawm leng. Mate, in hia i siate khawngin zong laibu hong thoh le e. Maw, ministry khat hong phuan le uh ci khat e. In hih pen ei pastor te lian pen ei guak a i om cianga kibuai in bangmah ki zo lo maw. In ahi hanga pastor te bang kiho ding, kithukim ding, pangkhawm ding, tun hia ken kong gen nop khat pen, kei zong Houston a pastor ka sep lai-a ka theih pen kibuai lua, bangmah dang kihi man lo. Hong huh thei ding om leh ki-ut maw. In tu laitak ken laibu bawl kai ve. Ka ut khat pen bang hiam cih leh hiah i pastor, Zomi pastor teng khempeuh in tu zawh kum khat kum nih sunga laibu hong bawl dingin laibu hong thoh leh tua ken deihsak. In hih pen a bawl nuam a om leh ken zong huh nuam. Ken kei hun pia a ken no na laibu hong thohsak nuam. Maw, in hih dan a i hih cianga pen i siate khat in laibu hong thoh dingin prophecy laibu a thoh theih nadinga laibu prophecy tawh kisai laibu tampi tak hong sim kul lai ve maw. Tua teng khempeuh hong bawl din hong thohkhiat khit ciang, hih pen hei, hih siapa in hia laibu bawl ei, na en vo, hih pen ei i khantoh nading hi ei, mate. Hih siapa in laibu bawl khin ahih cianga hih laibu a bawl nadinga a sim teng, a pilna ngah teng pen nakpi taka thupi ding e. Tua ahih cianga thugen dinga khawmpi khawng ang ding bang hileh hong mawkmawk nawn lo ding. A cina in hih pen siate i khantoh theihna khat hi ci kai ve. Hun tawh kisai gen i cianga bang e? Ei zong i hun val ta. I know, I know, but thupi lua i cianga paito suak mai. Tua pastor khempeuh in khansa. Ha? Tua thugen khempeuh. A gen khempeuh thupi sa. Yeah, yeah. Hih pen nai lang hih ding ka cih ahih cianga tua ka mawhna ang kawk kai ve ya. Anyway, okay, ka ngaihsut. Na khol lo. Okay. Ha? Last thought. Maikal ciang khawmpi ah khangno program koi cih leng hoih ding hiam cih kikum leng ai ve. Okay. In, he, comment ah idea na nei uh, hih dan hileh deih hang e na cih teng uh hong gen un la mate. Tua pen uham program ahi zong, khangno program ahi zong, tua pen hong gelh un la. Khangno program a na gelh uh leh maikal ciang, tua khangno program hong hih ding. Na khol lo. Tun nungkal a i khahna pana comment hong gente khat, dotna khat hong nei in a maw. Tua pen hih takah episode nihna, nungkal sawn hi ding ai ve, episode nihna ah Dawkim a cin, nak thupi sa mahmah ing ei, Sia Sing Bawi na thugen masak man ka sak leh dotnop kong neih om, i tate Lai Siangtho sim o, puankhep o, inn tai o ci-in kigen kha mah in, tua in hong sukha peuhmah. Tua mah bangin i taten zong a thupina a kibang sa takpi mah uh in haksa sa uh. Kong dotnop pen tua ahih leh bangci bangin gen leng i taten sim lawp thei ding pen hiam ci maw. A tawpna ama gen nop pen hileh, Lai Siangtho sim khawng pen tate lunglut lo ci ziau o, a hang pen lai sim o, inn hah o, a veka kibang maw. Koi dan a tate lawpsak thei ding. A tomin ka gen theih pen hi ai ve. Nang na lawp bangbang lawp ding. Inn hah na lawp leh na tate zong lawp ding. An huan na lawp leh tun hiah nupi pawlkhat en o, an huan lawp mahmah ai ve. Gim ngaihsun lo in a, wah, hiah nop si e in. Tua khit ciang, a tanu zong en leng, a tanu in zong, nu ken hong huh nuam bang ci, a tanu zong lawp kei. Maw. Tua dan a, hiah tu nung teng ka gengen bang hiam cih leh, ute ut dandan naute zong ki-ut. Ci hi na, ute bawhlung sui siam hi leh naute zong bawhlung sui siam. Bang hang? Naute in a nop bang hiam, a nop lo bang hiam thei lo. Ute in a hih cianga ute in nuamsa in, oh, u in nuamsa hi leh ken zong nuamsa ni ngei, ut i ngei, ai ve. Tua banga nu le pate in Lai Siangtho sim pen lawp leng, tate in Lai Siangtho sim a lawp huai lam amau a thei kha hi kei ven. Amau bangmah a thei lo hi ven. Mate. Tua hi cianga nu le pate Lai Siangtho sim hong lawp limlim ding. Na sim uh pen lawp lua, na lawp takpi uh leh bang dan hong hi ding hiam cih leh tun hia, ka zi amah, Samuel sung pan sim toto in, aman Lai Siangtho sim, tua takah tangthu a simte, a lawp a sak tampi tak om e maw. In tuate khawng pen bang hia, a nek hun khawng cianga, oh, tuni ka sim maw, tua hi na maw, oh, hih pen nak hoih hi ven, nak thupi hi ven, da, da, da. In amah hong lawp kei e. In hong gen bek nangawn ei zong hong lawpsak zo e. Oh. In tua pen na tate a lawp kei leh nang zong lawp lo na hi cianga tua hi ziau. In na tate ut ding na deih khat, nang ut masa ding, nang nuamsa masa ding. Tua hong muh leh amau zong damdama hong ut a, hong lawp ding hi. Ka gen nop khat lian a, a tate na, kum bangzah hiam cih thei kha ing maw, a hiang, naupangte lawp theihna, lawp nop nang Lai Siangtho, khatkhatte anime uh, khatkhatte, like, cartoon ciang khawng maw, in a neu laite tua na amau a nek theih ding, na theihna Lai Siangtho pen gik in zong sim ding tam, a hiang amau bang uk, cartoon a uh le cartoon Lai Siangtho, Heroes, Action Bible, ciang khawng zong ka lawmten nei in, ai cianga tua dana a uk uk maw. Lai Siangtho sim leisak leng zong amau le amau, oh, sim nuam in tua hi ka gen nop. He. In ei tun, hampha mahmah ci ni, hih dante zong, mi lawp thei ding tuamtuam tampi tak tun om zaw ta, om zaw ta maw. Yeah. In, okay. Na kholo. Image. Ya, ong lak nuam lua hi zen kai ve. He. Ya, hi Action Bible, hi dan te khong om. Hi pen bang i Lai Siangtho hi na, ahi hanga lim tawh om maw. In tua pen naupang neu zawte a dinga, lawphuai zaw deuh e. A hiang neu zaw u zaw kuakuai zong ka lawmte khat in nei in ong pia in maw, ka sim ciang ke ua cin zak nop kei pong e, na theina i zak zak khit hang e. I tua na en sim ciang ua cin action in i lungsim khat ah na khat ong musak in ong khansa sak ai cianga. A neu zong a gol zong kuakuan sim thei ka ci no. Kei bang hi a neu ka cih hanga ka pan ong leisak hi pen kei 14 ka pha dia. Sim nopsa mahmah e. Hi ka simna pana Lai Siangtho lem ina, tua tak pana Lai Siangtho tangthu tampi tak ka theih loh ding te thei beh maw. A hang pen hi ka et khit ciang Lai Siangtho ka sim ciang a lima mu datdat e. Hei, Lai Siangtho ka sim ciang a lima hi ci mu datdat ina tua pen tel nopsa zaw maw. Yeah. Ci khat hi e. In hoih mahmah e, hi dan dotna nong neihte uh maw, khat veivei cianga zong kidawng pakpak kha lo ding, tua pen bang kal nih kal thum bang zekai cih hi na, sorry peuhmah ci ni in, a hiang comment te zong ko na sim zel, na en zel in ka dawn theih bangun ong hanciam nung mate. In, tuni ciangciang, hia thu ong ngaite lungdam peuhmah, ong support te ahi zong in hi tua i khawmpi ong pai ding maikum July ni 1 pan ni 5 ciang maw. Tua pen a lemteng in ong pai sawm un. cih khat hong zawn nuam ung. In hih pen Zomite i khantoh ngiat nading, Zomite kipumkhat a, bangci dia, i inn pan, mate, i pawlpi pan, a mimal khat ciat ei i khantoh theih nading, i hanciam ding, thu ngen khawm ngiat ding maw? Tua pen pangkhawm a, thu ngen khawm leng Pasian in a piansak thei lo om lo hi, cih khat hi na. A pai lote sang a paite in thupha ngah zaw mahmah ding, cih tawh hong zawn nuam ing ei. In tuni i kiho teng pen i lawp teng ci ni na maw, a piang ding, a piang lo ding, tua bel a tuam Pasian bekin thei ci lo dia. Okay, tua leh i pai ma kong dot nopna, tawpna ah registration tuna kihong khin maw, bang ciang kihong ding? Oh, registration pen kihong nai lo. Okay. Tua pen khawmpi a ni hong genkhol. Tua pen hileh a utte in vacation khawng bang khawng no ngaihsun thei ding maw? Tua ding hi na. A hiang a, a ni kiciang, a ni kikhensat khin ai ciang a, tua pen na calendar na koih un la, registration hun, registration pen a sawt loin hong kihon ciang hong zasak kik nung maw? In, okay, ko hi takah media department, media team te, ko ka van, ka vaipuak uh ci ni ei, tua pen thu hong hawm sawn, thu hong gen sawn in, no na theih nop teng khempeuh hong dong leu cin, ko ka theih kei uh lo zong na kansak ding maw, in tua hong hawm sawn ding. In registration a kihon hun ciang hong gen nung ei. In hiah Zomi NAD i website pen zong tu laitak a hoih zaw dinga a kibawl hita ai ve. Professional dinga kibawl hita in a maw. Thu ngen ngen leng tu zawh i khawmpi kipat ma deuh in a man thei diam cih khat i hanciam hin, tua hun cianga pen website zong hoih mahmah ding, na thupi a hoih teng zong tampi tak tua takah hong om ding, registration bang lo teng tua tengah zong kimu ding. Tua hi ciang hih website zong na en zel un ci hi ei. Okay. Gen ding dang om kei leh, Ko Media Podcast pan kong cih nop pen mai kal ciang kimu kik ni. Okay.